Det er kun lidt af det gamle eskimoiske fangersamfund, en besøgende i Vestgrønland i dag får lejlighed til at møde. Men en enkelt gang kan man, især på fjernere liggende steder, støde på mennesker, for hvem fangertilværelsen ikke er en romantisk forestilling om kajak og trommesang, men som kender fangerens usentimentale virkelighed. Birthe Alaufesen fortæller her i en samtale med skoleinspektør Otto Lauf Edesminde et par episoder fra sit liv. Det er ikke afsavn og strabadser, hun helst mindes, men lykkelige stunder med sin mand, storfangeren Solut. Det fortælles på grønlandsk, på den rolige, fremsættende måde, der måske på os kan virke lidt langsommelig og udramatisk, men som alligevel siger noget væsentligt om grønlandsk mentalitet og fortælleglæde. Noget om den verden, som var grønlænderens, og som stadig er en del af ham. Illit tassa maani Atuami utoqqaanersi ilagaatit ila? Tassa utoqqaanerup tulleraa. Tulleraa, qassinik ukioqarpit? 68. Sumiuna inunngortutit? Iinniar. 1901. Ja. Tassa piniartut akornanni. Suu. Januaarip tallimat. Qanoq sivisutigisumik angajoqqaatit najorpigit illit? Tassa toqupput tamarmik suli najortut. Qassiususimaat qatanngutigiit? Arfineq-marluulluta qatanngutigiit. Illit angajullersaallutit? Angajoqarpunga. Angajoqartunga. Ivaaqqap nulerutaa angajoq. Tassa taakkua pilersuarilerpasi ilissaat? Suu. Qatanngutit angajoqqaat toqummata. Suu, aamma aappartorpoq. Uanga angajoqqaakka toqummata aatsaat piumasanni aatsaat aapparput. Angajoqqaakka najorniarakkit aapparusunngikkaluarput. Aammami inuuneq nuanniinnartorsuusimassanngilatit taamani? Suu. Soorunami. Aamma qaaliinnarluta inuunngilagut. Soorlu aalisagannguillu puisinnguillu kisimi soorlu inuutaammat. Kisianni manna ukiumi timmiaruarsuit Uummannap imaani napittualersarput. Seqqunnguaratik tassa ilaanni qamutit ulikkaavillugit timmiaruarsuit tikiuttarput. Qassutinik napillutik? Qassutinik napittorniarlutik. Sunami taava ukiorlullaraangat, ilaanni ukiorlullaraangat? Ilaannikkut ukiorlullaraangami tassa upernaami ammassannguit piliat tamakkua assut ukiumi qujanartarput. Aammalu ilaanni puisit ajornartorujussuusarlutik. Aammalu taamaaginnassavat. Angajoqqaata inuutitsiniarneri massakkut naleqqiullugit nallinnarsimagaluarput. Inuusuttorsuanngoreerlugit tassa uinikkutit piniartumik. Suu. Taava sumut nuuppisi tassaniinnarlusi illoqarfissinnaanut? Tassa uanga arfineq-pingasunik ukioqalerlunga maanga nuuppunga Iginniarfimmi aanarput tassa toqummat. Ataataga tamaanga. Tamaanga nuuppunga tassa uanga arfineq-pingasunik ukioqarlunga. Ukiuni kingullerni aamma utoqqalilereerlutit aappaneqqipput. Suu. Tassa Suulut. Suu. Tamassi maqaasinartuni ujarianartoq. Suu. Suulumi tassa piniarluartorsuuvoq aamma taamani. Ii, piniaqqittorujuk. Piniarfissaq nalorninnguarai. Ii, suna sumut aallarfissaq nalorninnguarmat. Taassuma taannalu tassa ukiut kingulliit piniarunnaarmat. Piniarunnaarmat tassa ornerigaluara piniartoraluarpoq. Aamma toqu Jensi suli apersortinnaniluunniit toqu unnerigalugu. Tassa suulu piniarunnaartoq uagut, uagut panigalu tassa tukutuuaqqamillu angalaaloorpugut aalisarluta. Nigittakkersorluta. Nataarnanullu saarulluni. Panigalu aamma timmiaruarnialoortarluni. Assut qujanartara. Nataarnallaraangatta aalisarluta nigittakkanilluunniit nuannertaqaaq. Suulu assut nuannaarutigisarput. Nammineq kissaaq. Tassali kitsersuaq. Ukiorpassuarni tassa piniagassanut nalunngitsorsuugaluarluni sapileernini killigalugu. Suu, ilaanni tassa pitsaanerugallara. Angalaarnermut tipisaleraangat tukutuuaqarattami angalaaqatigisarpara. Taamaalluni Uummannap imaanut nigitsiartuutigalutigu timmiaruaalunniarluta aallaratta ilaangaat. Tassa Uummannap uani tungatungaani uku nunat tulliugatsinnguaq. Imaattoq. Tassa tuullissuit mitsimasersuit takoriaratsigit ornippagut marlorsuit. Ornikkatsigit tassa piumagut oqaatsuutikkaluarlutik. Uunga tikilerlugit naamik oqaatsuunngitsunuku oqalulluta tassa periaratta paniga maskiinalerisut uanga aqullunga suulu siumut ingerlaannaq. Tassa pikiariallarami aajuku timmiarsiummik nanngeqqissaaq. Seqqoramigit marlorsuit tapillu tuullissuit tunussutigalugu. Uanga tassa timmiaruaallaaneqaraangat tassa tigullugu nuannarisara. Aapparsuaq tikilerparput, tikilerparput tassa tigullugu pualalluni oqimaaruttormat nakkaangakku tinngitsoortoq. Taamani nuannaaratta asseqanngilaq marlorsuit qaqillugillu tuullissuit seqqorneq ataaseq timmiarsuit. Aamma Uummannap karranut ingerlagatta tassa timmiaruarsiorluta. Tamaani qassinik miternerpa tassa timmiarsiu soorlu artungajakkaluarlugu tassa nammineq seqqorniartillugu. Uanga maskiina puuata qaanut ingillunga suulu aquttoq. Paniga siup tungaani qinerusaarlunilu timmiarussanik ingerlaartoq. Kisianni suulu oqarmat qiviarsiuk aaversoq. Nunamut qaqisimavoq Innaarsummut. Aapanna, aapanna tuuaat takkajaarsuanngorartoq. Tappava qanoq iliorluni Innaarsukulukku majuarsimasoq. Ilami majuallaqqippoq aappiassoq. Tassa kanngutsiusaannarluta uunga kangerluttannguanut uiaappoq. Uiaakkatta tassa nipangersinnagulu tulakkatta taqissorniaraa nunakkoorluni. Tassa nipangersinnagu piniarluni nipangersequinnariarmagu nipangersinnarami. Tukutuuara. Majuarmat aallaanni artungajallugumi tassa. Ajornaqaaq taqissumimma ilagisinnaannginnatsigu tassa nammineq imaat. Aarimmik erinitsaatileriarlugu taamaalluni tarrissimalerluni seqqorpallammat tassa nuinissaa naalanniarlugu suli nuinngitsoq takuleriaqaarput kangerluttannguup paannguanut aaversuaq pilluni upassimavaatigut. Qanga uannga qaraalami. Tassa uanga tatamillunga nunamut niuniaraluartunga. Panimma pilerpaanga timmiarsiummik tikiutilerpat kiinarullassuaq. Ersinanngilaq tassa taamaali. Tappika suulu nuisorlu morsukkamik taama nueqqi. Atserami ikisorlu tassa tammaallutigulu oqartoqaaq qineraluarniarsiuk puaruunarakku. Puaruuriaraluarakku puttasuttinniarlugu. Tassa sarfaq marluk aappaa Uummannap tungaanut aappaa uunga avammut. Kuuinnavilersimasunaasiit tamanna sarfartorsuaq. Tassa suna arlaat sarfaq atussuarput oqaluttut Oqaluttup pilerparput illit nalunngilaq atagu Sarfaallaa arlaat atoriasoq. Avammut uunga Sarfarneq upakkami. Tassa uanga maskiina puuata qaanut ingillunga qinnerusaartunga paniga siumilluni avaalaarnialeriallarmat panni. Aajingarsuarluni. Nillikarsimavoq tulluinnassaaq aarra avaalaarlutalu ornikkat. Tikillugulu talerorsuisigut panimmat tigugami. Tigullugulu kalusersuukkaat tassa kalipparput, kalipparput pituttoriarlugu talerorsuit putullugit umerlassuisut. Nunamut tulaakkat. Tassa suulu nukkiorsinnaanngimmat nuannaamullu tamatta suulat. Ningitsimallutalu amuartussaallu. Aaveq panigalu marluinnaalluni amussikkaangatsikku. Amusseriarlugu pilakkutsikku, pilakkutsikku taanna pilanngisaq amussittarlugu qangali imerparput taanna aaversuaq pilallugu. Arnaannaallusi pilallugu. Arnaannaallugu pilallugu. Usilersuukkatsigu ugga ikumasartoq ugga inga, ingamilluunniit eqqarsaateqanngilagut tassali nuanna. Pigatta tassa timmukarluta ningittakkagut imminissagaluarlugillu aamma amuarusuttallugit amuarat isumagilerlugu. Saarullissimavugut, saarullissimavugut massa nataaq. Tukutuuara sugami, sugami pukki. Tikisartorluta saarullilerisut eqqissat ataa. Uangalia niaqorsuaq issoqqaqaanut iligakku tassali takoq. Suulu oqartoq naamik nilliunniarisasigit nammineq takussuugut. Tassa uagut torlulaarniaraluarluta torlulaarnittoorluta uangalia issoqqaqaanut niaqorsuaq iligakku tuuarsuit atasut. Makku kaaliugaluakkut tisallutik saarullinnik. Immaali uiga. Iivartiugaluaq. Tassa pukkinaarluta aaqa tisaatit miniginnarlugit nakkutileramitigut taamaalluni kaalip takulerlugu. Taanna niaqorsuaq aaffassimappaajutigaluni ammut arpattoq aaqa inuiallamut ingerlaunnaarami tungit. Tassa taamaaleriarluni tikiukkamik. Tassa saarulliit nioraramikki pigamik uagulluunniit attunngilagut. Saarulliit uagut suliarissavagut ilissi qaa aaveq neqigigunarpallu. Imaattoq atitsineq tulakkiartoq. Kiffassaq ajornanngitsoq asseqanngilaq. Majuussuigami pigamik tassa qaa puulerlusigooq, puulerlusigooq tassa. Tassa siperneq ulikkaartaannginnaq. Pajutserlutalu. Nuann' taamanikkut saarullikuttoorlutalu nataarnaq nuallaat. Massa nataarnaq tisaassarsuit. Aaversuarmik ittorsut. Nuanneqateq. Ja ilaannimi angalaagut annilaanganartoqartarlunilu ilaannilu nuannertartoq. Aasiilli massakkut uanga angalaajunnaarpoq. Tassami aamma annilaangasarsimassaasi piniartortasi. Tassa. Angalasarallarmat. Joo. Isumaaluttaqalutalu annilaangasarlutalu pisaratta. Allamik nuannaagallartumik eqqaamasaqarpit suulut qeruttulerfiata nalaani? Tassa ilaannimi puisit ajornartillugit tikilissooq ilaanni puisit marlorsuit nassarlugit. Tassa suulut angalaruttulernermi nalaani. Taava tassa taanna tamakku piniagassanik eqqorluartarsimagarami aat. Tassali aallaalluartaruttorami iggiannguit putullugit isuilu illittut sippunna. Kisianni tassa ujalussaajunnaarlugu. Taamaallunga pilallunga pilerpunga suuluna iggiannguit putusarnagit saneqqutilerlugit aallaasassuat illarporliaqititsiivilluni. Tassannga saneqquteriaraluassuakka. Taamaaleriarami tulliani angoriallaarami saneqqutilaalaannguarlugu aallaasimavoq imaallaat iggiaa ujalungaa. Tassa issimiusarnerata piniartuunermi nalaani. Suu. Tassa tamanna kitsi pinngortissimavaa. Ja, ila tassa meeraanerminni kingorna kitseqartoq taamaal. Anaana immaqa kitsi. oqaaseqarsimaqaat. Oqartarput ataatat pillugu iliarooq milunnginnami taanna kitseqanngilaq. Aleqaalunngooq suulullu assut kitserput. Analaminnik milussimavoq. Taamaalisarpoq. Tassa maanna ukiut kingulliit nalaannaleraluarluni tassa nalunngilara tussiutinik aamma nuannarisaqartorujussuusoq. Tussiuterpassuit nuannaraa atortuarlugillu. Soorlulimi isigalugit versiit qanoq amerlatigigaluarpata tassa tamaasa tulleriinneri uniulaarsinnaanngilaat taallaat. Tussialu. Innarnerminut allaat tussialu. Illillu ingiortarlugu tassa ilaanni. Uangalu ingiortuarlugu versiit tulleriinneri soorlu nalornigaangagit uanga tussiutitsigullugit atuffallugu. Puiujuittorujuugami tassa unngerlugit ilittarpoq. Arlaannik atuisinnaavat atunnaakkassinnik? Suu. Siunniat tassa. Atulaassaaq. Nika qaamammat isinga. Toqqorpara uummatinnut erlinnartutiga nassarigakku tarnikkut tammaanaveerpara. Tassa.